بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Бусалба вежарий, йижарий. Тахана дукхах беш болу хьехам вай Instagram чохь хуьлу. Муфтис беш хуьлу беш болу хьехам тӀе дуьйна дӀа вахь, хьехам мел беш хуьлу вош волча хьехамчий, тӀаккха хьехамаш бу вайн Instagram чохь. ЛадугӀуш а бу, Делан къинхетам, пайда оьцуш а бу. Пайда ца оьцуш а хир бу. АллахӀ Дала сутара дойла вай дикачуьнга, бусалба вежарий. Со хӀун ала лаьаш вара аьлча, хӀокху чохь шортта цхьа блогерш бу вайн нохчийн. Массо а забарш, массо а чеченские приколы, цхьа хӀун яздина, хӀун яздинарш. ТӀаккха доцуш хӀума да дац хӀокху чохь. Эцеран подписчикаш бу бӀе, 200 эзар. Кхин а дукха. Хьажа, чеченские приколы. Чечня хӀун яздина, хӀун яздина, хӀун яздина. ТӀаккха хӀокху чохь йоцуш хӀума яц, чу ваьлча массарна гуш ду иза. Вай забарш, хӀун яздина забарш, вай ловзаргаш, вай эшарш, вай зурманаш. Уьш шайн ял йоккхуш бац уьш. Уьш шайн зулам деш бу уьш. Дуьнен чохь эшам хир бу царна боккха. Кхана догӀучу къематдийнахь эшам хир бу царна, хӀунда аьлча хьо Дела реза воцу хӀума яржош мел ву, хьо хьайна къа латош ву. Масалан, цхьа хьарам хӀума чу кхоьссина ахь. 200 стаг ву хьуна тӀевазавелла. 200 эзар стаг ву хьуна тӀевазавелла. 200 эзар стаге къа латадайти ахь. 200 эзар стаге къа латадайти ахь. Хьарам хӀума гайтина царна, нийса доцу хӀума гайтина, 200 эзар къа латий-кх ахь. Ма доккха хӀума ду, вежарий, ойла е цхьа жималц. Дела реза воцу хила долуш зулам чу а кхоьссина, цхьа Ӏоврат долуш йолу цхьа зуда чу а кхоьссина, 200 эзар къа ма латий ахь. Я кхин дукха хилийта хьан подписчикаш, 300 эзар къа латий ахь. Цул тӀаьхьа кхин агӀонна тӀе волу хьоьга тӀехьоьжуш хила болуш болниш тӀетоха ахь. Цара эцчуьра и скопировать йина, уьш шайн 30 эзар, 100 эзар шайн подписчикаш болуш болчу нахана, цара уьш шай-шай чу кхуьйсуш, лишь бы эхь ма ду иза, субханаллахӀ. Шена подписаться дичхьана нах и тоьуш, боьхий, оьзда, цхьана гӀиллакхций ца йогӀуш хила йолуш йолу оьзда йоцу хӀума ша ерриг шен чу кхуьйсуш. ТӀаккха и 200 эзар подписчик волчо, цуьнан цхьа хӀума чу кхоссарций, хила тарло-кх миллион къа латийна цо. Доккха хӀума дац, бусалба вежарий, миллион стеган, зудчуьнан къа латадайти цо. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, сан кхетамца, ялсамане чу ваха цхьа агӀо бац цуьнан нагахь санна иштта хьолехь и дӀавоьдахь. Цо тоба а ца дахь, цо и бух Ӏадда а ца битахь. Цул а тамашийна хӀун ду? Хьовсийша, Делан элча вуьйцучу хенахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьехамчо Делан элча вуьйцучу хенахь, оцу АллахӀ Делан халкъах уггар везий, сийлахь волуш волу, оцу АллахӀ Далла оццул дукха везаш хила волуш волу: «وإنك لعلى خلق عظيم». Ма даккхий гӀиллакхаш ду хьан бохуш АллахӀ Дала, аса стигланаш, лаьттанаш, хӀокху тӀехь мел долу ма вай кхоьллина волуш ву АллахӀ Дала, хьастина хила волуш ву элча вуьйцуш. Хьанехас цуьнан хьадис охьадалочу хенахь, цуьнга хьаьвсина хила болуш болу нах эзар, 2000 хилча, цхьа ираш ву, Дела реза воцу хила долуш долу хӀума, и чу кхоьссина хила волуш волчун бӀе, 200 хьаьжна стаг хилча, бусалба вежарий, вай хӀара мажош йина леларх вай ялсамани чу гӀур дуй те? Я йолкхаш техкина шу леларх шу юьхьӀаьржа шу ялсамани чу гӀур дуй те вай? Хабар ди, цхьа жимма схьа дегӀана хьесап ди. Ванах, со мила ву те? Со хӀун лоьхуш ву те? Со муьлхачу новкъа тӀеваьлла ву те? Аса лелорг хӀун ду те аьлла? И тӀаьхьа волчо ойла е, оцу вочунчу тӀевазавеллачо, оцу вочунчу хьоьжуш волчо, и гӀомаш яржош хила волуш ву. Ойла е цхьа жимма, кхана Ӏуьйранна хьо лийр ма ву, АллахӀ Далла хьалха дӀахӀуттур ма ву, АллахӀ Дала жоп доьхур ма ду хьоьга. Миччу хенахь вала тар ма ло, АллахӀ Дала бекхам бийр ма бу хьуна. АллахӀ Дела оьгӀазваханчул тӀаьхьа цуьнан Ӏазап доккха ду хьуна, чӀогӀа ду хьуна. Хьо а ала ца кхиавалийча, ашхӀад ала а ца кхиа волуш, АллахӀ Дала садоӀа оьцур ду хьан? ВаллахӀи, цхьа жима самаван еза вай, бусалба вежарий, Дела вазварах, АллахӀ Делах эхь ма ду хьан. Мел хаза хьехамаш бу чохь. Дела реза хила хьехамаш бечарна. Дела реза хуьлда царна. ЛадугӀуш нах бац-кх, бусалба вежарий. Цхьа жимма вай дегӀамашна хьесап дан деза вай. И ирчамаш ма яржахьара аша, Дела реза воцурш ма яржахьара. Суьллий хьажахь, и 200 эзар шена тӀе таг вазвелла Ӏаш хила волуш ву. Хьанех? Салахьс аьлларг хуьлу иза, Асвадс аьлларг хуьлу иза. Хьо реза волчу Ӏелам стеган хьехам, цо аьлла хила долуш долу хьадис дахьа вай хьан эцна чу кхоьссича, 200 эзар дика даьккхи ахь. Цул тӀаьхьа кхечара ладоьгӀуш хьоьгара хьан оьцуш хила болчу ша дерриге хьан дакъа ду хьуна, миллион дика даьккхи ахь. И диканаш, и миллионаш, и миллионаш, и миллионаш дакъа йиш йолуш ву хьо тахана интернет чохь. Вай пайда эцчхьана, хӀара-м Дела доккха неӀмат дер дай. Вай бехъеш ма ю интернет. Ахь бех ца йичхьана боьха ма яц. Дела доккха неӀмат дара-кх. Цундела цхьа жима ойла ехьара аша, хьай бусалба вежарий. Вай гӀиллакхаш ца дохуш, вай Ӏадаташ ца дохуш хила долуш долу хӀума. Вай динца дохуш ду шуна вай долу гӀиллакхаш, вай Ӏадаташ. Хила тарло хӀума, цхьацца нийса доцу Ӏадаташ хила тарло. Делахь дукхах долуш долу вай гӀиллакхаш, вай Ӏадат, ша дерриш шайн ислам дин чуьра, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан гӀиллакхаш, асхьабийн гӀиллакхаш хьаэцна ма ду вай и гӀиллакхаш. Цундела Делан динца ца догӀуш хила долуш долу, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатца ца догӀуш хила долуш долу, вай къомаца, вайца, вай амалшца ца догӀуш хила долуш долу ма яьржахьара аша, Дела реза шуна хила. Бусалба вежарий, АллахӀ Дела луш, аша йолакхаш техкина, аша даккхий балдаш дусий, аша хӀокху дуьнен чу мел йолуш йолу рем мел йолу тӀаьхьа шу гуттар дӀахӀиттарх, хьай бусалба вежарий. ВаллахӀи, биллахӀи, со товар ду, соьга хьежа боху аша, кхин хӀун ала деза аша, кхин хӀун боху? Хьовса иза соьга. Соьга хьовса иза, суна чекх хьовса иза, со иштта ю боху. Ахь тиллина долуш йолакхаш ши кепек мах бац хьуна, нагахь санна хьо иштта хьайн яххьаш дӀагойтуш, хьайн дегӀан меженаш дӀагойтуш елахь, ши кепек мах бац хьан хьо Далла гергахь. Цундела дохко яла. Дуккха чеченка, я хӀун яздинарг, я хӀун яздинарг бохуш, хӀокху йоӀаре ваха а хевшина Ӏаш бу, субхьаналлахӀ. ВаллахӀи, ваша вац те церан? Да вац те церан? Ден ваша вац те церан? СубхьаналлахӀ. Ма тамашийна боху бу вайн хилла, вайн хӀокху иштта хилла, бусалба вежарий. Хьовш, шайн гергара цхьа а бу бац. Самаве, йижарий, шун Ӏовдал даций, шун Дала хьекъал деллий, шун хьайбанаш шайн хьакъасна ойла яй, шуьш АллахӀ Дала хаза кхоьллина дай, шайн кортош царна ойла яй, ас лелорг дош дац али, арадовлийша. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, шу балдаш дусийнера аьлла, къонахойшна, хӀотта бу бохуш хила болуш болу, Къуръан, суннат дезаш, Дела везаш хила болуш болчу вежаршна шу цхьа а мах ца хета шуна. Шуна хета моттахь? ВаллахӀи, биллахӀи, ца хета. Мах хьенан бу хаьий шуна? Лаьтта охьахьаьжча, хьалахьаьжча, эхь хеташ хила йоцучун цуьнан бу мах. ХӀара стигаланаш, лаьттанаш болчун мах бу цуьнан. Хьан бусалба вежарий, цхьа жимма АллахӀ Делах кхера деза вай. Дела реза воцурш лело ца деза вай. АллахӀ Дела дуьйш. И блогерш боху ас. ЙоӀарий хуьлуьйлуш, кӀентий хуьлуьйлуш. Шайн АллахӀ Дела дуьйш. АллахӀ Деле шайн гечдар дехий. Шайн эцу чохь йолуш йолу хӀумаш дӀа а яхий. Шайн цӀераш эцарна суннат алий, ислам алий, хаза цӀераш тахкий. Къуръан, суннат даржадайша, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, дуьне лур ма ду шуна АллахӀ Дала, эхарт лур ма ду шуна. АллахӀ Дала дикачуьнга ладугӀучарах дойла вай. АллахӀ Дала дикачуьнга ла а доьгӀна, и диканиг хьаоьцучарах дойла вай. АллахӀ Дала Ша везар, Шен элча везар, Шен дин дезар лойла вайна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.